E komishon ku ta bai hasi e parti di revishon di e votonan i konteo pa asina nos por sa ken ta esun ku ta sali den e kaso aki e ganador òf e nòmber ku lo bai wòrdu presentá. Mi kier kuminsá ku e presidente di e komishon, señora Otami Tomasia, miembro Otmar Oduber. i Dangui Oduber. E komishon na su turno ta bai konta e votonan i informá nos ken ta esnan ku òf ken ta e persona ku su nòmber a sali pa ta voorzitter i na momento ku nos yega na e ronda di vicevoorzitter igualmente. E total di e djeshete foto nos tin djesinku pa Marlon Snake i dos pa Tevreden. Yes. Masha danki pa e resultado. Nos ta ripití, djesinko voto pa Alfred Marlon Snake i dos voto pa señor Hendrik Tevreden. Nos tin lo siguiente, 12 pa Muzanin Wever, Jennifer Arends Reyes uno, Gino Gulu tres, Shalini Tromp Lee uno. Masha danki pa e konteo na e mesa. Komo prome nomber di ondervoorzitter nos lo bai manda e ori pa señora Muzanin Wever. Bij deze nos ta kla ku loke ta e parti di votashon. Mi kier a yama danki na E woordvoerder señora Tomasia, tambe na señor Otmar Oduber y Dangui Oduber pa loke ta e parti oficial aki di a sinta den e comision.